Halkım manaylar жақшы Мынау тамадалар жақтымы Ой жақсағаны алақан жақты деп білсең жақтыны жақшы деп білсең жақшыны Бүгін көрдім білінсің көңіл көрдің шаттығы Біздің да пешелерімізді жарқытсын пейіңердің ақтығы Анда ардақтан айтам саламды жалпың аталарым аманды Десем ешкім ұншықпайды ұят қылып адамды Анда да ардақтан айтам саламдың апаларым аманды Бұлар ділі ол жаппай түсінбөптір дағап алды Бақырда бұрдап берейін бүгін байқағыла чамамды Анда қолша тосқыла мағоқ жоғым балаңды Алақанша тұрбасаң ақынның жолы қараңды Аркені сармелдендің төрүйді Барғарды чақырып Ичілемін деп батырып Пердегілдерді апамдың Бар бейлің açылып Bağlarının apamdın Daftar konu çaçılıp Turgan gezin ırdayın Koloktorgu gömülün Burgan gezin ırdayın Atayın ırdayın dep gelip Oğuzundum açıp turbayın Tördü tördetigi tördü oldurgan Aygülday olgun apam var Özün üstün ırdayın Başkaga gömül burbayın Oy kamera tartkan küçüğüm Mundayrak cıla koy Apamdı görmey jatamın Mundayrak tura koy Apa kemendey balagan atayın Geldim toyuna jakşılap gömül bura koy Hakkeli paygambarım Muhammed Hadisinde gep aytkan Bilesiz da men aytkan Beyiştegen enenin Tabanında dep aytkan Gil bolmosun enenin Kabagında dep aytkan Halil erkek ayaldı Karağına dep aytkan Tüzürgülöңe körün oşol talabında dep aytkan Bul sözü paygambarımdın tasın çıldık eken o Жалган болсон неге айткан Ошол үчүн сиздей элелер Биз кайык болсок кемелер Деңизден кайык сүз албайт Толкуну келсе тебелер Мейлик океан деңиз бириксин коркпой сүзөт кемеңер Ошол үчүн айтарым кетсе да жүрөк тирилим эки дүйнөдө биригип ушул бактылуу болсун энелер Мынакей ушул апамдын бүгүн балдары жадап той берип Жакшылыкка ой бөлүп Биз дагы Актойго келдик апаке карыш келип бой керип Улуу кызыңыз баш болуп Тыныштык агам төш болуп Салтанат сыпат шарапат аларда калсын кеп болуп Кымбат сымбат кызыңыз алардан апаке көзүңүзгө көз болуп сөзүңүзгө сөз болуп өзүңүздөй апама ардайым жүрүсүн көрүп болуп апаке бери караңыз сиздин дагы арбак жакшылыгың көп болуп жамандык сизге чек болуп ардайым балдарың үчүн аман жүр дайыма жашоосунда көч болуп анткени алтыңыз бир уулуңуз азыр буларда даамын таткан турмуштун жетөөгө азыр ар жерде жете орластын ай кыргыздын ажырамай жетөөдөн арылап жүрсүн кашыңда ошол жетигениндей жылдыздын анткени сиздей асылга биздей акын карайсын алкышын апаке мекенин жоодон коргогон баатырлар айтсын алкышын керек болсо небир асылдар айтсын алкышын бүгүн көтөрүлүп апаке көңүлүң күндөй жаркысын балдарыңыз келсе да байлыкты бүтүн колуңа алып келип берсе да балдарың актай алышпай апаке ак сүтүңүздүн тамчысын ошол той берип аткан бул жерден балдарыңа рахмат балдарың берген апаке жардамын
Ötkenden keyin at dinlep, ömürlük tartpaymun gayrı, özü barda sıylaylı, hankeni düğünü bilseňiz, beşele gündük turbaylı, 5 gündü tekke getirmey kalpele göğübesirmey, uğulun ömür sürölü ululardın göçündey, adam dolalı gün sayın aytma turtun sözündey, jalganda çında jaşodan jaşasak boldun ökünbey, erteknin gamın gördeşken bugünküden geç kalmay, gelem bolmay darışın apake gelecekte göz kalmay, hazır apa bilseňiz gün sayın ölüm göbeydi kaçandan kalgan öçbarday alınmay kalgan gekbarday, hazır eğil gelgence bartaşıp birbirimizde kalkın barlaşalı detmanday, jakınlardın ardayım uşunday canında jürüp sıylaylı, janazasına barganda jakşadan bolçu dep kalmay. Oşun üçün aytarım, aman bolgun apagem, apalardın ar sözü baldan üçün badagen. Ağlımaygem aytkanday düýnede birde balanın enesi olur basaken. Arubakta baldarının kaşında aman esen jaşasen. Arubaktan apamız ergi birdap jatamız ardayın bizdey baldarga tiye bersin batanız, iki düýnen geç kaçan bolbosun çuk kapamız. Mınçaga çıkkın deyalmay kağalagança jaşamız, Kuday Taalam jaş bersin tajagança jaşamız. Anamdan oşul jaşka bargança nevere çöverelörgө tiye bersin batamız. Apake, futbolsun 85 yaş turanın, toyumuzga gelgende men da tolkundanıp turamın. Abalkim sizde yazıldın ankenin ak batasın ugamın. 85 yaşta Tolboy dağı 90 yaşta çarpınız. 90'da dağı Tolboy 100'lü jağı kamtınız. 110 yaşın jetkende 120'dan ötkende jaşoga жазılıp tursun jarpınız. 130'ду baskanda 140'dan yaşın aşkanda nevere çöverelörgön akbatanın aytınız. Oşondo dağı jaşodan жазılıp tursun jarpınız. Adam 150 göç etkende apake jüde töbermey baklardı kayrılı bolsun artınız. Sizden tardıktılar gelencer, enesin sıylayıp birinçin eldin gamın jegendir. Kana bir jakşılap ala kança boşluk koy, apakemdin oşondoy 100 yaştan ötsün degendir.